E aí, galera? Teacher Leandrinho na área. Hoje vamos destravar uma expressão super útil, I had to have. Sabe quando você vê algo e pensa, preciso ter isso? É exatamente essa vibe. Vamos nessa? I had to have. I had to have. I had to have significa eu tinha que ter ou eu precisava ter. É usado para expressar um desejo muito forte ou uma necessidade de possuir algo. I had to have the ticket to go to the show. I had to have the ticket to go to the show. I had to have more time to attend to my friend. I had to have more time to attend to my friend. I didn't want to brag, but I had to have that blooming flower. É isso aí, team. Viram como é fácil? Usem I had to have para falar de desejos fortes. Lembrem-se que o had to indica uma obrigação ou necessidade no passado. Keep practicing. See you next time. Rock on!